Ziarah kepada Rasulullah. Kata Syekh Alawi Al-Maliki, bumi yang paling mulia di dunia adalah Madinah. Kenapa? Karena ada jasadnya manusia yang paling mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua orang ingin dapat syafaatnya. Tidak ada yang menyelamatkan di akhir zaman paling tinggi kecuali syafaat Nabi. Degaga tu degaga dosana. Namu ustaz penno toni dosa makkokkoe. Ya. De nulle salama ko tania Nabitta matu makkada hadza ummati, ummaku ya, puttama suruga. Makanya Bapak Ibu datang di sana beri salam kepada Nabi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Ya miro bawang. Sampai di Madinah, kenapa kita arba'in? Siapa yang arba'in, salat 40, salat di Madinah, de nengka napettu sempajang wajibna, apa kata Nabi? Harramallahu alaihin nar, naharangangi Puang Allah Ta'ala ranaka baginya. Jarang hadis makkeda diharamkan neraka. Makkeda mi de natama ranaka. Itu banyak hadis begitu. Siapa jaga puasanya, maka dia akan masuk surga. Siapa yang jaga amalan ini, dia akan dijaga dari api neraka. De nakkeda iharangangi ranaka. Tapi khusus orang yang salat 40 salat wajib di Madinah tidak pernah putus, harramallahu alaihin nar, iharangangi ranaka baginya. Allah haramkan neraka baginya. Insya Allah kita amalkan nanti itu sampai di Madinah. Iya. Setelah di Madinah, kita akan menuju ke Mekah. Ambil miqat di Bir Ali seperti perjalanan umrah umum. Iya. Masuk ke Mekah seperti dijelaskan Ustaz kita tadi. Sampai di Mekah kita akan tawaf, kita akan sa'i, kita akan tahallul umrah. Selesai itu senang-senang kita, boleh buka pakaian ihram. Tapi jangan dulu pergi belanja, ikuti arahan travel. Nanti selesai itu, sampai di 9 Zulhijjah, 8 Zulhijjah malam, kita siap-siap pakai ihram untuk apa? Untuk menuju ke Arafah. Karena kita mau wukuf. Sampai kita di Arafah, banyak zikir, kita wukuf. Apa itu wukuf? Wukuf itu artinya berhenti sejenak. Untuk apa? Untuk kita hasibu anfusakum, parissai aleta, parissai dosata, tobakengngi tassalatta. Selesai itu, insya Allah jam 3 subuh kita akan menuju ke Masy'aril Haram. Apa itu Masy'aril Haram? Biasa juga disebut dengan Muzdalifah. Di Masy'aril Haram kita singgah sejenak bermalam, ambil batu bara. Untuk menuju ke mana? Menuju ke Mina. Sampai di Mina, insya Allah kita akan masuk di tenda jamaah reguler, jamaah plus ada yang masuk di tenda VIP, jamaah tamu-tamu negara ada yang masuk di hotel. Kita insya Allah usahakan pakai hotel. Amin. Amin. Ya, kita dapat hotel terdekat dari tempat melontar. Amin. Jadi sampai di tempat melontar nanti kita akan melontar di sana, melontar ula wusta Aqabah. Oke, nanti prakteknya dibimbing guru kita. Nah, di sini sudah ada tempatnya di sini. Ya, replikanya nanti di bawah ini. Oke, Bapak Ibu, saya kira penjelasan saya singkat, padat, dan mudah-mudahan menjadi penyemangat bagi kita. Dan saya tutup, Bapak Ibu, ad-duyufu kal mayyit. Makanya Nabitta, tamu Allah itu seperti mayat. Seppada to mate. Aga yaseng to mate, degaga to mate protesi orang yang mengusung. Engkaga to mate, mattengngangi ule tappa kiring makkeda pelan-pelan, Bos. Kan tidak ada. Ad-duyufu kal mayyit. Tamu Allah itu seperti mayat. Artinya, iyaro ko manci tamunna ki Puang Allah Ta'ala, aja na tamega protes. Magi napakku, Ustaz? Magi na tanggal 20, Ustaz? Magi na masessa, Ustaz, nasaro? Accue bawani, Pak Ustaz, lo tiki. Iya, iya. Betul, ya? Betul. Oke. Nah, jadi accue ni, ya. Ya. Pertanyaan boleh, tapi jangan terlalu banyak bertanya. Sama saat Nabi Musa ikut kepada Nabi Khidir. Makkeda Nabi Musa, "Ya Khidir, paccueka jokka, loka mala pengalaman." Makkedai Nabi Khidir, "Musa, ko loko maccue pedia aja mega kutana." Naseng, oke. Akhirnya maccue ko Nabi Musa. Nabi Musa ikut ke Nabi Khidir. Nabi Khidir dapat anak kecil sedang main. Natikkengi, naputara ulunna, mate ero anaknya. Macai Nabi Musa. Ah, makkedaka, amanah ka, Pak, dosa itu. Makkedaka aja mega kutana. Makkedai Nabi Khidir, aja mega makkutana. Sampai di satu tujuan, makkutana ni, maneng kamu nero nanae, engkai malaikat Jibril bisikka, makkeda tu nanae akan digantikan anak yang soleh sebelum dia besar matikan, karena dia yang akan merusak negara ini dan dia akan melawan orang tuanya. Nabi Khidir diberikan alamat mampu mengetahui 40 tahun ke depan apa yang belum terjadi. Itu adalah maunah dan mukjizat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Sebagai iktibar. Iya ko to maccue, aja na yaseng maccaleta. Iya ko taseng maccaleta, ini maccue weji. Itu konsepnya. Ah, sama kalau orang sedang tawaf. Ko magani ustaz, subhanallah. Cetoni monri subhanallah. Alhamdulillah. Cetoni monri alhamdulillah. Aja na makkeda ustaz, subhanallah. Tappa makkedaki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan rontak jadinya. Oke ya? Ya. Nah, saya kira itu yang saya sampaikan Bapak Ibu. Sehat manekki, mabbarakka maneng perjalananta. Mohon maaf Kak kalau ada kata kesalahanku ya. Saya minta maaf kalau ada hal-hal yang kita tidak suka, tidak apa-apa, sampaikan ke saya. Tapi itu tadi permintaan saya. Acueki, ikuti maki, insya Allah nainriki Puang Allah Ta'ala sitolo-toloki. Dia sitolo-toloki. Jangan ada benci. Makkeda, "Ucacca dia ya ustaz e." Jangan, Bu, hilangkan itu. Kita bersaudara, berkawan, berteman. Kita enjoy lah. Ya. Ya, jadi kalau kita enjoy, aman. Bagaimana caranya enjoy? Lettuki matu koro, meloki melli Albaik. Wantaraki, yang penting telinga tokka. Ya. Meloki melli waju. Wantaraki, yang penting telinga tokka. Ah, begitu konsepnya. Ya. Oke, Bapak Ibu ya. Ya. Kita enjoy perjalanan. Saya serahkan kepada Ustaz Haji Muslim untuk mau memandu ini. Mudah-mudahan ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.